Nusret nêdaw dînî xwu, dînî xwu rê xizmet nêkerdo. Homay Teala o merdim rezîl kerdo. Riswa kerd. Bi ezabî dinya riswa kerd. Bi ezabî cehennem ebedî ra riswa kerd. Naya, şima ra vana, lavê şima kena. Vana, elametî rindî Homey Teala şima de asin. Ino elametî, ino rindî Homey, rehmetî Homey şima de vînena. Çira? Şima de yo heskerdişêk est. Yo muhabbetêkî heqîqî est. Hewes û hewayê îtaayî est şima de. Ena ra yeno zanayîş. Homay Teala şima kerdo layîqî nusretî dînî xwu. Homa şima kerdo layîqî xizmetî dînî xwu. Ina ra dînî rê xizmet bikirên. Yanî dînî Îslam bi heqî xwu de biyarên ca. Heçî çî ke Homay Teala emrê şima kin, ay çîyan di nefsê xwu de biyarên ca. Di nefsê kulfetanê xwu de biyarên ca. Wa şima pîya ehl û eyalî xwu bi heqî mutî ewamirî Rebbî xwu bên. Çira Rebbî şima, şima rê rindî wazeno. Şima rê seadet selamet wazeno. Şima dawetî yo cennetê keno verayê yê. Verayê bi qasî erd û ezman o. Şima dawetî ina cennet keno. Vano bêrê ina cennet. Ina ay ra yo rindî ki şima keno. O asan o şima, yanî merdim wext şima ra banî, ino lîyaqet şima de merdim vîneno. Merdim pê şa beno. Homa Teala lîyaqet şima rê mubarekîn kiro. Şima rê mubarek bikiro. Amîn. Di şima de bikiro raşt. Amîn. Şima rîyakarî dîn ra, bêemrî dîn ra, sextekarî dîn ra hemdî hîmaye bikiro. Homa Teala şima munafiqî ra, fasiqî ra hemdî hîmaye bikiro. Enê dîqet bikirên. Wa Homa Teala şima bikiro salih. Şima bikiro xelefî salihan. Şima nefs û şeytan ra hifz hîmaye bikiro. Nay ra dîn Îslam, ehkamê Homê Teala, şerîetê Resûlê Homê Teala bi heqîn di nefsê xwu de biyarên ca. Di malê xwu de biyarên ca. Di ehl û eyalê xwu de biyarên ca. Ki heta şima bibî muminî heq. Wexto şima bî muminî heq, şima heqen benî layîqî nusretî Homê. Şima heqen benî layîqî nîmetî Homê Teala. Ina ay ra înşallah Homay Teala yew rindî ki zaf rind bi şima dan keno. Înşallah Homay Teala bi nîmetî xwu dinya, bi nîmetî cennet şima şa ken. Înşallah şa ken. Eger şima zê vatişî mi şêrî, şima xwu de biyarî ca, Homay Teala şima ezîz û serfîraz keno. Ino qala şima ard îta. Mi jî ard îta. Ino mizgînan bi zanî mi şima rê vano. Şima pê agah keno. Şima pê bihesî. Şima pê zana bî. Xwu de biyarî ca, heta bibî layîqî nîmetî Homê Teala. Biyarên ca xwu de. Mi dima bêrê. Mi dima bêrê. dinya şima resnena saadet, selametî dinya. Ezîzî û serfirazîyê dinya. Şima benî nafi, yanî faydê şima reseno temamê însanan. Her însan şima ra fayde vîneno. Şima zerar zîyan ra xelisîyenî. Zerar zîyanê şima nêreseno çoyî. Ay ra rayê saadet ino. Ez şima rê vana. Di eno wezîyet de dewam kena. Şima jî dewam bikirê. Goş medên vatişî minafiqan. Goş medên vatişî fasiqan. Yin çîkî yin dest de çin o. Her çî bi Homê Teala o. Her çî bi qudret û quwetî Homê o. Ey yin qudret û quwetî yin çin o. Yin xwu xapînaw. Bi heyatî dinya mexrûr bî. Amî xapînayîş. Yinî ray saadet çin o. Homê Teala yin ra gureto. Daw ma. Ma bigirî xwu rê. Ma bikî heq xwu rê. Homay Teala ma rê bikiro heq. Ma rê bikiro layîq. Ay ra nêbo şima apê şêrî. Apê meşê. Apê meşê. Apê meşê. Dînê xwu de sadiq bin. Mutleqa, mutleqa şima resenî saadet. Qalê mi qalêk raşt o. Ez nêvana ez şêx a. Ez nêvana ez mela. Ez mubellix a. Ez şima rê ray saadet selamet vana. Ramornena şima. Dana vernê şima. Di eno ray de şina. Ço vernê ma nêgeno. Ne erd ne ezman. Çimkî nêşkeno bêrê vernê ma. Yanî ma Homê Teala ra bivisno. Ma bêemrê Homê Teala ra bivisno. Înşallah ço vernê ma nêgeno. Yanî vernê ma îtaê Homê yo. Îtaê Peyxamberê Homê yo. Caardişê emrê Homê yo. Caardişê emrê Peyxamberê Homê yo. Ray ma rayê hîdayet o. Siratul musteqîm o. Rayê ehlî sunnet wel cemaet o. Rayê fîrqeyê nacîye o. Ma ehlî bîdat nî. Ma ehlî delalet nî. Ma her waqit sozê xwu de sadiq î. Ma bi malê xwu, bi ewladanê xwu, bi ganê xwu di emrê Homê de hazir î. Hazir î. Wellahî ma hazir î. Ma hazir î, wellahî ma hazir î. Ya Reb, ma ra qebul bik. Ya Reb, pêşmanî medi ma. Ya Rebbî, pêşmanî medi ma. Ya Rebbî, minafiqan bi ma şa mekire. Ya Rebbî, minafiqan bi ma şa mekire. Nêbo şima minafiqan bi ma şa bikirî. Ma nêkenî. Nêbo şima êro senî ta hazir ênê qal vanê, êna qal ra pîşman bibî, bibî embazê minafiqan. Bibî embazê fasiqan. Înşallah vanê. Wellahî zaf çîk eyb o. Înşallah. Ya felaketêk o. Allah felaketêk. Zerrê minafiqan weş mekirin. Zerrê yin şa mekirin. Şa nêkenî. Ay ra wa biteqî. Înşallah ma ra rindî xirabî nîvînen. Înşallah. Daîma rindî vînen. Înşallah. Ya Rebbî ti ma riswa nîk. Amîn. Ya Rebbî ti ma mutîê xwu k. Amîn. Ya Rebbî îtaê xwu di ma sadiq k. Amîn. Amîn, amîn. Amîn. Ve selamun alel murselîn. Velhamdulillahî Rabbil alemîn. Nusret nêda û dînî xwu. Dînî xwu rê xizmet